Wel, dyma ni, Steddfod Genedlaethol 2017. Yn Ynys Môntr yma, y Modedern yn un o topiau yna. Mae bob peth yn mynd yn ei flaen, mae'r tent i fyny rwan, ac mae'r maes carafannau yn mynd i fod yn orlawn, os yw'n i'n meddwl. Mae'n cwmni ni, fel pawb arall, yn barod am yr Steddfod, i ddathlu'r wythnos wrth gwrs, i edrych ymlaen i wneud pethau yn yr Steddfod. O ran y cwmni, mi fyddwn ni yn helpu allan ar y ddesg croeso, gyda staff yn mynd yna bob diwrnod i helpu pobl o ran i ddeithio nhw pa ffordd i fynd, i ddeud lle mae'r tafarnau ac lle fydd i fita. Hefyd, mi ydym ni yn noddi dysgwr y flwyddyn ar y dydd Mercher yn Treskawen. Rhywbeth da ni yn edrych ymlaen i oherwydd na mae hwn yn gystadleuaeth sydd yn agos iawn i'n nghalon i yn bersonol. Mae dad oedd yn ddoctor ac yn 90 rwan wedi dysgu Cymraeg ac yn gwybod lot mwy am lenyddiaeth Cymru na fyswn i erioed, dwi'n meddwl, yn ei wybod. Ac felly, dwi'n edmygu be mae o wedi'i wneud a dwi yn edmygu y bobl sydd wedi dysgu'r iaith. Dydy o ddim yn un hawdd. Dwi'n siŵr na os oes rhaid i fi ddysgu'r iaith, fyswn i wedi ffwndro, dwi'n meddwl. Un o'r pethau eraill dwi'n falch iawn ohoni ddweud gwir ydy nag rhyw 6 mis yn ôl mi ddoth hogan ifanc i'r cwmni a i weithio yn swyddfa Caergybi, Bethan Elin. Ac mae hi yn cystadlu yn yr Steddfod Genedlaethol tro yma a da'i'n wir obeithio mi geithi gynta yn y cystadlu. A dwi'n siŵr fe yna barti mawr ar ôl hynny os wneith i ennill, ond dim ots beth bynnag mae'n cymryd rhan dydy. Beth arall da ni'n gwneud ar y maes ar y dydd Merchar ydy dwi'n gwneud auction i achub y plant a mae gennym ni nifer o bethau i werthu yma yn cynnwys tei efo greifi a stain greifi yno o Ifan Griffydd a mae gennym ni t-shirts gyn George North a mae Bryn Terfel wedi rhoi tei neu sgarff, dwi'n mwyn cofio rwan, ond mae yna amryw, lot o bobl around the round, pobl o cwm wedi rhoi yn hael. A da ni'n wir obeithio fedra ni godi lot o bres i achub y plant. Ac hanner y bres da ni'n gasglu, mae o'n aros yng Nghymru ac yn cael ei ddosbarthu yn lleol. Felly, edrych ymlaen yn fawr iawn at y Steddfod a gobeithio da chi hefyd, a mi wnewch eich hunan.